จะพูดกันถึงสิ่งธรรมดาสามัญอย่างหนึ่งซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งแก่การที่จะรู้จักพระนิพพานเรียกในภาษาไทยว่าความสงัดเรียกในภาษาบาลีว่าวิเวกซึ่งในภาษาอังกฤษจะตรงกับคำว่า Solitude หรืออะไรก็แล้ว Today we will speak about one very common and ordinary thing which has supreme benefit for the purpose, supreme benefit for realizing Nibbana. In Thai this is called Kwam Sangat. In Bali it is called Viveka. And in English we can call it Solitude. มันมีความหมายของคำว่า loneliness มากกว่า singleness เพราะว่า singleness นี่มันยังไม่แน่ลงไปว่ามันจะสงบสงัดต้องขอทำความเข้าใจดีว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ความสงัดในระหว่าง singleness กับ loneliness. The meaning of we wake up or solitude puts more emphasis on the quality of loneliness or aloneness rather than singleness, because even if one is just single, we don't know if this will be calm and peaceful. So we emphasize the quality of aloneness. ประโยคนั้นใช้ได้ทั้งเรื่องโลกในบ้านเรือนก็ใช้ได้ทั้งในเรื่องสูงสุดของธรรมะ Solitude is the resting place of the suffering soul ความหมายนี้จะใช้ได้ทั้งว่าอยู่ในโลกนี้ก็ได้มีเป็นเรื่องของพระนิพพานก็ได้ The meaning of solitude can be used both in ordinary worldly matters as well as for the highest spiritual purpose. There's a verse that goes something like, solitude is the resting place for the suffering soul. And the meaning of this can be applied both on the ordinary level of home and family and work, as well as on the highest spiritual level. แล้วมันมีรากฐานต่ำสุดลงไปถึงกับว่าแม้แต่สัตว์เดรัจฉานทั่วไปมันก็ยังต้องการสิ่งที่เรียกว่าในความสงัดมีเวลาที่มันต้องการจะอยู่ตัวเดียวในสัตว์เลี้ยงของเรานี่ก็ยังต้องการถ้าเป็นสัตว์ป่าแล้วมันต้องการเวลาที่จะอยู่ตัวเดียวมากกว่าไปเสียอีกการต้องการที่จะสงัดเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณอันหนึ่งเป็นพื้นฐานอันหนึ่งที่ว่าสิ่งที่มีชีวิตมันมีเวลาที่ต้องการความอยู่สงบสงัดไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้อง
The roots of solitude are very deep. They they go so deep as to be apparent in animals. Each animal has times when it needs to be alone. We can see this in all the animals we have around here at Suan Mok. And then wild animals in the forest have an even greater need for solitude, to be alone. So this is a principle that is very basic. It's an instinctual need of living things. แม้แต่คนเราเนี่ยบางเวลาเราก็ต้องการจะอยู่คนเดียว ไม่ต้องการแม้แต่ว่าคนที่เรารักเราก็ยังไม่ต้องการให้มายุ่งด้วย มันเป็นความต้องการอย่างหนึ่งของสัญชาตญาณด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้ามันจะระคนกันอยู่เรื่อยไม่มีเวลาสงบสงัดของการอยู่คนเดียวแล้วมันก็ขาดสิ่งที่จำเป็นที่มีประโยชน์เอามากทีเดียวเนี่ยขอให้มองเห็นคุณค่าหรือความหมายของคำว่าวิเวกนี่กันให้ดีที่สุด Even ordinary people need this solitude. There are times when we want to be just left alone. Even the people we love, we don't want them to come and get involved with us. We just want to be left on our own. Because we feel, even on the instinctual level, that unless we have some solitude, we'll miss out on certain very important things. That if we're always caught up and involved with other people, that it'll be too troubling, disturbing, too busy for us. So, if we look at solitude in these various ways, we'll see that it's one thing that we can't do without. So we should appreciate its importance and value. คำว่าวิเวกในภาษาบาลีตามตัวหนังสือแท้ๆมันแปลว่าเดียวหรือหนึ่งอย่างยิ่ง at utmost scale เลย singleness at utmost scale วิ at utmost scale เวกหนึ่งหรือเดียวคำว่า solitude จะมีศัพท์เป็นความหมายว่าอย่างไรก็ไม่ทราบแต่คำว่าวิเวกนี่แปลว่าเดียวหรือหนึ่งอย่างที่สุด In the Pali language, this word is viveka, which comes from the part from ekha, which means one or single, and vi, which means utmost or highest. And so viveka means utmost singleness, utmost oneness, utmost solitude. Actually, the word solitude doesn't quite capture the entire meaning, but utmost or supreme singleness is what we mean by viveka. แต่ถึงอย่างไรก็ดีคำว่าวิเวกนี่ก็ยังแบ่งได้เป็น3ระดับ3ชั้นหรือ3ระดับวิเวกทางวัตถุหรือทางกายนี่ทางฟิสิกส์นี่ก็อย่างหนึ่งแล้วก็วิเวกทางจิตโดยเฉพาะทางเมนตัลอย่างนี้ก็อย่างหนึ่งแล้วก็วิเวกทางวิญญาณ
คือทางสปิริตชัวลนี่ก็อีกอย่างหนึ่งมันเลยมีอยู่เป็น3ระดับสูงต่ำกว่ากันอย่างนี้ Viveka can be understood on 3 primary levels. The first is the physical or material level regarding our bodies. The second is the mental level, which is mental solitude. And then the third is spiritual spiritual solitude. We have these three levels for understanding the meaning of viveka. ความต่างกันมันก็มีอยู่ว่าเมื่อไม่มีวัตถุหรือสิ่งของบุคคลใดๆมารบกวนเราก็ได้วิเวกในทางกายเมื่อไม่มีนิวรณ์ความรู้สึกเลวร้ายใดมารบกวนจิตเราก็มีวิเวกทางจิตเมื่อไม่มีสิ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือยึดมั่นถือมั่นมารบกวนสติปัญญาหรืออุปาทานของเราก็มีวิเวกทางวิญญาณ The difference between the three is that when there's nothing disturbing us physically, when there's nothing disturbing the body, this we call physical viveka, physical solitude. When none of the hindrances or obstructions of the mind are bothering us or bothering the mind, we call that mental solitude. And when none of the objects of attachment are disturbing our mindfulness and wisdom, then this is what we call spiritual solitude. ในทางกายเมื่อเราเป็นอยู่ให้ง่ายที่สุดที่ก็เพลนliving ให้มากๆนี่ในบาลีก็เรียกว่ามีทุดงค์ถ้าเราอยู่ด้วยการเป็นอยู่ที่ง่ายคือทุดงค์นี่เราก็มีกายวิเวกทางกายได้มากดังนั้นเราจึงมีศีลรักษาทุดงค์ในเบื้องต้นเราก็ได้ความวิเวกทางกายเป็นพื้นฐาน When we live in a simple way, then we will have a great deal of physical solitude. In the Pali language, this is called dhutanga, which are certain fundamental practices for living in a very simple, uncomplicated way. When we follow dhutanga practices and keep sila or moral teachings, when we keep these in a careful, relaxed way, then we have a very high degree of physical aloneness, where we're undisturbed because life is uncomplicated. We don't have to worry about things. ถ้าเราอยู่อย่างเพลนlivingเราก็หากายวิเวกได้ง่ายถ้าเราอยู่อย่างluxurious livingเราก็หากายวิเวกยาก If we live plainly, then it's very easy to find physical solitude. But if we live luxuriously, it's very, very difficult to find physical solitude.
ที่นี่เราก็จะดูกันถึงวิเวกทางจิตที่สูงขึ้นมาความคิดเลวๆความคิดต่ำๆที่เรียกว่านิวรณ์กามฉันทะคือตกไปในทางกามารมณ์พยาบาทคือตกไปในทางโกรธหรือไม่ชอบแล้วก็ทีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาพวกความโง่เหล่านี้มันรบกวนจิตไม่ให้มีวิเวกเอาออกไปจะได้ทั้งห้าหรือว่ามันไม่เกิดก็ตามเราก็มีจิตตวิเวก As for mental solitude, what is called citta viveka, when these various kinds of disturbing moods and thoughts no longer hassle us, then we have mental solitude. There are the 5 nivarana or hindrances. These are things that get in the mind's way, that obstruct or prevent the mind from being in its natural, pure and happy state. These are gamachanta, sensuality or sensuous desire, hayabata, ill will, aversion, tinamita, which is a dullness, a lazy sloppiness of mind, utacha kukucha, which is agitation, a scatteredness of mind, and then vichikicha, which is doubt. When none of these 5, when all 5 of these have been abandoned, or when they are unable to arise, or if just naturally they don't arise, then the mind is said to have solitude. Then there is mental solitude. ขอให้สังเกตให้ดีที่สุดว่านิวรณ์ทั้ง5นี่มันมีในชีวิตประจำวันเป็นสมบัติในชีวิตประจำวันแต่เราไม่ค่อยสังเกตเราก็ไม่ค่อยเห็นเมื่อใดจิตใจมันเป็นไปในทางโพสิทีฟมันก็มีกามารมณ์มีเรื่องทางเซ็กส์เมื่อไรมันเป็นไปทางเนกาทีฟมันก็มีโทสะโกธะไม่ชอบจะฆ่าจะฟันแล้วเมื่อไรมันเป็นในทางโง่ไม่รู้ว่าบวกหรือลบนี่มันก็เป็นไปทางโมหะมันมีทีนมิทธะกระทั่งวิจิกิจฉามันมีในชีวิตประจำวันมากมายเหลือเกิน Why not to recognize that all 5 of these are our ordinary possessions in daily life. These are things that are coming up throughout our ordinary existence all the time. So we should see, when life goes in a positive way, then we end up falling into sensuality, into sensual desire. If life goes in a negative way, then the result is aversion, ill will, anger, hatred, where we don't like things and we even want to get rid of them, destroy them, kill them. And when life is just kind of going on and it's not clearly positive or negative, then various forms of confusion and delusion arise. And so we end up with dullness of mind or an agitated mind or doubt. These are happening all the time. Maybe not constantly, but over and over again in our ordinary lives. And they prevent us from having the peace and quiet of mental solitude. แต่ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการทำสมาธิซึ่งท่านกำลังฝึกอยู่ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการมีสมาธิสิ่งทั้ง5
อย่างนี้ก็ออกไปหมดไม่มีเหลือหรือว่ามันไม่อาจจะเกิดขึ้นมาได้เลยถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ต้องออกไปหมดไม่มีเหลือนี่ประโยชน์ของสมาธิทำให้เราได้รับจิตตวิเวก If, however, you are successful in developing samadhi, the collected, calm, clear mind, if you can develop this through the practice of mindfulness with breathing, which you're working on, then these 5 hindrances will be swept away, and the mind will have its very special solitude. So through successful development of samadhi, one can easily be free of these 5 hindrances. ที่นี่ก็มาถึงอุปัฏฐิวิเวกหรือวิญญาณวิเวกตามตัวหนังสืออุปัฏฐิวิเวกก็แปลว่าวิเวกสงัดจากการถือของหนักแบกของหนักถือของหนักมีภาระหนักอยู่กับจิตนั่นเรียกว่าไม่วิเวกถ้าภาระหนักแก่จิตออกไปหมดก็เรียกว่าอุปัฏฐิวิเวกหรือวิเวกทางวิญญาณ This brings us to upati viveka, which is solitude on the spiritual level. Upati means burdens. And so to be free of all burdens, when the mind is not burdened or worn down or made heavy by any of the objects of attachment. When the mind is clinging to something, when anything is grabbed onto, then it gets carried around by the mind, and this is a burden, an unnecessary heaviness and constrictedness. And there's then no spiritual solitude. But when one lets go of all attachments, then it's like dropping all burdens. The mind is free of these things and then has spiritual solitude. การถือของหนัก เรียกว่าอุปาทานในภาษาบาลีการถือเอาไว้เนี่ยมันมีอยู่2ชนิดนั้นถ้าถือเอาไว้ด้วยความโง่หรืออวิชชาเรียกว่าอุปาทานมันก็ถือของหนักแต่ถ้าถือเอาด้วยสติปัญญาวิชาความรู้เรียกว่าสมาทานถืออย่างดีไม่มีหนักอุปาทานถือว่าด้วยความโง่แล้วมันหนักสมาทานถือว่าด้วยสติปัญญามันก็ไม่หนักเราจงมีอะไรที่ถืออะไรไว้ด้วยสมาทานอย่ามีอุปาทานแล้วมันก็ไม่มีอะไรหนัก To hold on to things and carry them around is called upatana in the Pali language. This means to carry heavy things, to carry burdens. Upadana, we often translate it attachment or clinging. There are 2 ways of carrying things. We should understand the difference. The first way is to hold on to things, to carry things stupidly. This is called upadana. It's to carry things in a way that make them a burden, to make problems for us. However, it's possible to hold things, make use of them, or to carry them in a wise way. We can carry them intelligently
with mindfulness and understanding. And then they're not heavy. This is called samadhana, which has nothing heavy or burdensome about it. So we have these two ways of relating to things, and the difference between the two is very important. ที่เรามีถือกันอยู่เป็นประจำวันตลอดชีวิตนี่มีอยู่สี่อย่างอุปาทานถือไว้ด้วยความโง่เขลามีอยู่สี่อย่างคือไปถือไปยึดมั่น attach อยู่ที่กามารมณ์กามนี่อย่างหนึ่งแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ที่ทิฏฐิความคิดความเห็นความเชื่อนี่ก็อย่างหนึ่งแล้วก็ไปยึดถือด้วยความงมงาย superstitious นี่ก็อย่างหนึ่งแล้วก็ยึดถือด้วยความยึดถือว่าเราว่าของเรา egoistic concept นี่มันก็อย่างหนึ่งแล้วมันมีอยู่สี่อย่างถ้าท่านรู้จักสิ่งทั้งสี่อย่างแล้วนี่ดีและจะมีประโยชน์มากท่านจะเอาออกไปได้โดยง่าย There are four basic ways that we turn things into burdens in our ordinary life. Just as we go about the ordinary business and all that of our lives, there are four basic ways that we're grabbing onto things and carrying them around with us. In fact, there are things that we pick up when we're young and carry them with us for the rest of our lives. And we bear these burdens for years, often without ever paying attention to the fact. The first kind of foolish attachment is to sensuality, especially to sensual pleasures, to Dhamma. We're clinging to sensual pleasures. The second is to opinions, views, ideologies, and beliefs. Clinging to any kind of opinion or ideology or belief, even if it's Buddhism, becomes clinging to views, the second kind. The third is a superstitious kind of grabbing onto things, where we hang on to them superstitiously. And the fourth is to attach to things through the egoistic concept of I and mine. These are the four ways of attaching to things. And when we attach, the things become burdens. If we know these four and understand them thoroughly, this would be of tremendous benefit to each of us. Because if we know them, then it's not so difficult to drop them, to be free of them. ท่านจะต้องสังเกตให้เห็นในที่นี้ว่าสิ่งที่เป็น positive มันก็ชวนให้ยึดถือไปตามแบบ positive แม้สิ่งที่เป็น negative มันก็ยังชวนให้ยึดถือไปตามแบบ negative อย่าเข้าใจว่า negative นี่จะไม่ชวนให้ยึดถือมันก็ชวนให้ยึดถืออุปาทานไปตามแบบของ negative ทั้ง positive ทั้ง negative ยึดถือไม่ได้ถ้ายึดถือเมื่อใดเมื่อนั้นชีวิตนี้จะกัดเจ้าของ When something is positive, it invites us to attach to it in a positive way. When something is negative, it invites us to attach to it in a negative way. Don't go thinking that negative things don't have any attachment. In fact, we're clinging very strongly to negative things.
You can call it detachment if you want. So if something is positive or negative, they both entice us to attach to them, and then we turn these things into burdens. Thus we say that the positive and the negative, clinging to either of them causes life to bite its owner. If there's any clinging to positive or negative, then life bites its owner. สิ่งที่เป็น positive มันก็ทำให้เกิดตัวกูเซลล์ตัวกูเนี่ยแบบบวกที่เป็น negative มันก็ทำให้เกิดตัวกูแบบลบทั้งแบบบวกและแบบลบมันเป็นความผิดมีเข้าแล้วมันก็ให้เกิดความทุกข์จึงขอเน้นว่าชีวิตนี้มันจะกัดเจ้าของชีวิตนี้มันจะกัดเจ้าของทั้งในแง่บวกและในแง่ลบ Something positive will stir up a positive kind of ego. Something negative will stir up a negative kind of ego. Either way, life bites its owner, whether in a positive way or a negative way. Whenever something positive or negative enters the mind, then it leads to dukkha, creates conflict, turmoil, torment in the mind. So both positive and negative cause life to bite its owner. ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติสูงขึ้นไปถึงวิปัสสนาเมื่อกี้สำเร็จสมาธิแล้วทีนี้ก็สูงขึ้นไปถึงวิปัสสนาของอานาปานสติเมื่อนั้นทั้ง positive และทั้ง negative มันจะหลอกลวงท่านไม่ได้อีกต่อไปท่านจะไม่ยึดถือสิ่งใดๆทั้งในแง่ของ positive และ negative. If you're successful at practicing Vipassana, the insight aspect of meditation, then you will be able to go beyond this problem. If you can successfully develop samadhi so that the mind is very firm, clear, awake, and active, then one can practice successfully the insight aspects of mindfulness with breathing. And one is successful in Vipassana, the result will be that positive and negative can no longer deceive you. You'll no longer be tricked and made a fool out of positive and negative things. ตามธรรมดาคนจะรู้สึกว่า positive เป็น negative นี่มันตรงกันข้าม แต่โดยที่จริงแล้วมันไม่ได้ตรงกันข้ามในกรณีนี้คือว่ามันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือเท่ากันเลยไม่ได้ตรงกันข้ามเมื่อยึดถือกันแล้วมันกัดเอาอย่างเสมอกันเลยในกรณีนี้ positive และ negative ไม่ได้เป็นอย่างตรงกันข้ามคือมันเป็นที่ตั้งให้เกิดตัวกูเกิดอีโก้แล้วก็เกิดความทุกข์โดยเสมอกันนั้นรู้จักมันไว้ดีๆทั้ง positive และทั้ง negative. Ordinarily we think that the positive and the negative are opposites. But in this case, as we're speaking of today, there's no real difference. Both the positive and the negative stir up ego in the same way. They're equal in their ability to stir up attachment and dukkha. They're basically the same in this way.
So ordinarily we may think of them as opposites, but in the way they affect the mind, they fundamentally operate in the exact same way. Both positive and negative stir up desire, attachment, and lead to dukkha. เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้เพื่อนมนุษย์ของเราในโลกนี้ยึดถือ positive มากเกินไปอาศัยความยึดถือใน positive สร้างความเจริญทางวัตถุจนเหลือประมาณแต่อย่าลืมว่าเขายึดถือใน positive เท่าใดเขาจะยึดถือใน negative เท่านั้นเขายึดถือใน positive มากเท่าใดเขาจะกลัวnegative มากเท่านั้นเพราะมันกำลังกัดเราอยู่ทั้ง positive และทั้ง negative ขอให้ดูให้ดี In our modern world, with all this so-called development, it's very easy to see how much humanity is clinging to the positive. Open any magazine or watch a TV program, and you see nothing but a lot of clinging to the positive, to consumer goods, to all kinds of beautiful ideas. The so-called New Age movement is another development of the same thing, or the tourist industry. All aspects of modern life are very, very clearly full of clinging to the positive. People are running around chasing after the positive all over the world, especially where there's enough money to create the illusion of getting these things. But we can see that any place that this doesn't happen by itself, that wherever there is clinging to the positive, there will be an equal amount of clinging to the negative. And so you can see the businessmen, the politicians, the ordinary people who are all caught up in this attachment to positive also have a lot of fear of not getting what they're clinging to or of losing what they're clinging to. So a lot of fear and worry and anger also comes. And so wherever there's clinging to the positive, there will also be clinging to the negative. มนุษย์เราในโลกนี้ยึดถือใน positive มากขึ้นเท่าไรไอ้โลกนี้ก็จะวินาศฉิบหายเร็วขึ้นเท่านั้นเมื่อยึดถือใน positive มันก็เกลียดกลัว negative มันก็เป็นทุกข์เท่ากันฉะนั้นเราจะต้องไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของ positive และ negative โดยที่เราจะไม่ยึดถือมันเลย To whatever degree humanity attaches to the positive, that's how fast we're going to destroy the world. The more we cling to the positive, the more we're also full of negative kinds of clinging, and together these will destroy or are destroying the world faster and faster. Any kind of clinging, whether to the positive or the negative, brings suffering, and this is what's destroying our world. ทางรอดของเราก็คืออยู่เหนืออิทธิพลทั้งของ positive และ negative จงอยู่เหนืออิทธิพลของทั้ง positive และ negative นี่เรียกว่าเราอยู่เหนือโลกนั่นแหละเป็นทางรอดของเรานั่นแหละคือวิเวกมากที่สุดสูงสุดเมื่อเราอยู่เหนืออิทธิพลทั้งของ positive และ negative. All around us, the world is full of things with positive and negative qualities. This is the world that we live in. When our mind, through wisdom,
is no longer caught up in these positive and negative things, then we say that the mind is above or beyond positive and negative. This is our way to survival or to salvation, to be above and beyond this power of positive and negative. This is the meaning of being spiritually alone, where nothing positive or negative can disturb the mind. This is what is necessary for our survival. Positive มันก็ให้เกิดอีโก้อย่างบวก Negative มันให้เกิดอีโก้อย่างลบทั้งอีโก้บวกทั้งอีโก้ลบมันกัดทั้งนั้นหาความว่างหรือวิเวกความสงบไม่ได้ The positive leads to a positive sort of ego. The negative leads to a negative sort of ego. Either way, there's an ego, and when there's an ego, the mind gets bit. When there's ego, the mind is not free, is not void, and so it can find no real peace. ขอให้จำคำสำคัญที่สุดไว้ว่าที่ไหนเมื่อใดมีอีโก้เมื่อนั้นที่นั้นไม่มีที่สงัดไม่มีวิเวก Should remember the most important sentence that wherever there is ego, there is no solitude. ถ้ามันมีอีโก้เกิดอยู่ในใจแม้จะไปนั่งในที่สงัดในป่าช้าในภูเขาในถ้ำอยู่คนเดียวมันก็ไม่สงัดมันก็ไม่มีความสงัดอีโก้เนี่ยทำความรบกวนหรือเป็นสิ่งรบกวนไม่มีความสงัดถ้าเราไม่มีอีโก้ในจิตใจไม่มีอีโก้ไปนั่งอยู่ที่กลางโรงละครก็ได้กลางโรงงานที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรอันอึกกระทึกครึกโครมก็ได้ก็ยังเป็นที่สงัด If there is ego in the mind, even if we go and sit in a cave in the mountains or stay at the charnel grounds or deep in the forest, there will be no solitude. No matter where we go, if there is ego in the mind, then there cannot be any lasting or real solitude. But if the mind is void of ego, even if we go and sit in the middle of a theater or stand on a busy street corner, the mind will have solitude. กำจัดอีโก้ที่กำลังมีอยู่ในใจเสีย ที่นั่นจะเป็นที่สงัดทันทีไม่ต้องไปป่าช้าไม่ต้องไปถ้ำในภูเขาไม่ต้องไปอยู่คนเดียวในที่ไหนๆถ้ามีอีโก้จะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่สงัดมันก็ตามไปรบกวนนั่นที่สงัดที่สุดก็คือที่ที่จิตไม่มีอีโก้ To get rid of the ego that's in the mind, any ego that arises in the mind, to get rid of it is to experience solitude immediately. One doesn't have to go up into the mountains and live like a hermit or hang around funeral grounds or anything like that. To find real solitude, what one has to do is to drop ego, to toss the ego out of the mind. And then wherever one is, whatever one is doing, there immediately is viveka, solitude or aloneness. ถ้าท่านประสบความสำเร็จในการทำสมาธิวิปัสสนา
ของอานาปานสติที่ท่านกำลังฝึกอยู่ถ้าท่านประสบความสำเร็จในสมาธิและวิปัสสนานี้ทั้งโลกเป็นที่สงัดแก่ท่าน If you are successful in practicing, in developing samadhi, which leads to Vipassana insight through your practice of mindfulness with breathing, if you're successful in this, then the whole world will be a place of solitude and peace for you. เราดูกันทีละอย่างมีสมาธิตามที่กล่าวไว้ในบาลีถ้ามีสมาธินั่งอยู่ที่นี่เกวียนแบบโบราณแบบโบราณที่ลากไปว่า500เกวียนผ่านไปข้างๆเรานี่ก็ไม่ได้ยินจะยิ่งไปกว่านั้นนั่งสมาธิอยู่ที่นี่ฟ้าผ่าลงมาที่นี่วัวควายตายเป็นฝูงอันนี้ก็ไม่ได้ยินนี่สมาธิมีอำนาจสามารถที่จะเกิดวิเวกทางจิตได้ถึงอย่างนี้ We can look at a few examples of each of these. In the old Pali scriptures, there are listed examples of if one can sit here with samadhi, if there is genuine samadhi, a caravan of 1,000 ox carts. And if you've ever seen an ox cart, they have these big, heavy wooden wheels, and they squeak and rattle and make all kinds of noise. 500 of these can pass, and if one has samadhi, one just sits there and doesn't hear a thing, even if they pass right by one. Or there's another example where a lightning bolt crashes down right next to one, killing a bunch of buffaloes and cattle. And if there's sufficiently deep samadhi, one doesn't hear a thing. These are examples of the kind of solitude that can arise from strong samadhi, from a mind that's really firmly collected, very calm mind. ที่นี่ก็มาถึงวิเวกโดยวิปัสสนาอย่างที่กล่าวแล้วถ้าเรามีวิปัสสนาถึงที่สุดสิ่งที่เป็น positive และ negative ทั้งสองอย่างก็ทำอะไรเราไม่ได้จิตได้รู้ถึงสิ่งสูงสุดอันหนึ่งที่เรียกเป็นบาลีว่าอตัมมยตาอตัมมยตาคำนี้แปลว่าอะไรๆกระทำแก่จิตไม่ได้positive ก็ทำแก่จิตไม่ได้ negative ก็กระทำอะไรแก่จิตไม่ได้ produce อะไรก็ไม่ได้ made อะไรก็ไม่ได้แก่จิตนี่เรียกว่ามีอตัมมยตานั่นคือวิเวกที่สุดวิเวกที่สุดวิเวกอย่างนี้เป็นชื่อของนิพพาน Then in terms of insight or vipassana, once the mind is really stable and clear, and then we can see things as they genuinely are, then we no longer see things through the illusion of positive and negative. When we see things directly, then we see them as they are, and then the mind gets out of this trap, this illusion of positive and negative. And when the mind can see things in this way, then the positive and the negative have no power over this. This has a special name in the Pali language. It's called atammayata, which means that nothing at all can do anything to the mind. When nothing can cook up the mind, when nothing can produce results in the mind, when nothing can make the mind be like this or like that,
when things have no power over the mind, when the mind is in this state of, which we can call unconcoctability, when the mind has a dhammayata, nothing can mess with it, nothing can cook it up. This is the highest meaning of viveka. When the mind has this adhammayata, this unconcoctability, then there is perfect solitude. And solitude on this level is a synonym for nibbana or nirvana. พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงคำว่าอตัมมยตาอตัมมยตาสมถะนี่มากมายเหลือเกินแต่แล้วมันก็ไม่มาอยู่ในวรรคบิลารีทางคำพูดของคนเราในโลกนี้เราไม่ได้ยินคำนี้มันควรจะมาอยู่ในคำพูดของมนุษย์เรานี้เช่นว่า spiritual equilibrium unconcoctability of the mind unconditionability of the mind ควรจะเป็นคำธรรมดามาอยู่ในคำที่เราพูดจากันอยู่มาอยู่ใน dictionary ของเรานั่นแหละไอ้วิเวกที่สุดมันจะมาอยู่กับเราเป็นที่เข้าใจเป็นที่รู้จักแจ่มแจ้งกับเรา Now the Buddha talked about adhammayata both directly and indirectly in great detail. But although he spent a lot of time looking into this matter, it hasn't come down in our ordinary vocabularies. When it comes to ordinary people, they never talk about it, they never give any attention to adhammayata. So we need to bring this into our everyday vocabularies. We can talk about spiritual equilibrium, unconcoctability, unconditionability. Or there are other words that convey the same relative meaning. We need to bring these into our everyday vocabularies, to be talking about these things, paying attention to them in our ordinary lives. We need to get these words into the dictionaries of our various languages. ท่านก็เคยได้ยินคำว่า equilibrium equanimity อะไรเหล่านี้ท่านเคยได้ยินแต่มันไม่สูงถึงระดับที่เป็น spiritual คืออยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative ขอให้ equilibrium ของเรานี่มันมีอิทธิพลสูงอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative นั่นคือวิเวก solitude อันแท้จริงมันจะเป็น resting place of suffering soul จะไม่มีความทุกข์เหลืออยู่เลย Now I'm sure you've all heard of words like equilibrium or equanimity, but you've probably never heard them on the highest level. You've probably never discussed them on a truly spiritual level, which is the mind that's totally free of positive and negative. Lots of people talk about balance, but on a relatively low level. One needs to also most of all, be interested in spiritual equilibrium that is free from and beyond all positive and negative. In this way, there is genuine solitude, there is true viveka. It's only in this kind of solitude that there is the resting place for suffering souls. วิเวกก็ดีนิพพานก็ดีไม่ได้แปลว่าตายไม่ได้เกี่ยวข้องกับความตายไม่เกี่ยวข้องกับความตายแต่ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับความทุกข์โดยประการทั้งปวงเพราะมันอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative
ฉะนั้นมันจึงเย็นในความหมายพิเศษมัน quench ถึงที่สุดที่มันจะ quench ได้นั่นน่ะคือวิเวกนั่นน่ะคือนิพพาน Whether we wake up or nibbana, neither of them have anything to do with death. What they mean is that there is no dukkha. Ultimately, the meaning of both viveka and dukkha is that the mind is totally free from, or of nibbana, is that the mind is totally free from all dukkha. So these words don't mean death. They mean a coolness, a peacefulness, where the mind isn't troubled or pained by anything. We call this quenching, where the mind is quenched. It's not dead. It's just quenched. All the fires are put out. เมื่อประสบความสำเร็จในอานาปานสติเราจะได้รับธรรมะที่มีประโยชน์ที่สุดหรือเครื่องมือที่มีประโยชน์ที่สุดที่เรียกว่าธรรมะ4อย่างนะอย่างที่1คือสติและอย่างที่2คือสัมปชัญญะอย่างที่3คือปัญญาอย่างที่4คือสมาธิ4อย่างนี้จะเรียงลำดับอย่างไรก็ได้แล้วแต่เหตุการณ์ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เราเรียงลำดับอย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้เราเรียงลำดับอย่างนี้คือไม่แน่นอนว่าจะเรียงลำดับอย่างไรเพราะว่าเราต้องเอามาใช้ให้ตรงกับเหตุการณ์ในกรณีทั่วไปเราก็มีสติระลึกได้ก่อนแล้วเราก็ไปเอาความรู้หรือปัญญาก็มาทำหน้าที่เป็นสัมปชัญญะแก้ไขสถานการณ์นั้นถ้ากำลังไม่พอก็สมาธิมานี่สิ่งประเสริฐสูงสุดที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราคือสติสัมปชัญญะปัญญาสมาธิถ้าท่านประสบความสำเร็จในอานาปานสติท่านจะมี4อย่างนี้เหลือเฟือเหลือใช้เหลือเฟือแล้วท่านจะควบคุมชีวิตนี้ให้มีวิเวกได้ไม่มีความทุกข์ความร้อนไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาอีกต่อไป If you practice mindfulness with breathing diligently and correctly, you'll be more and more successful, and this will lead to 4 things. You'll get 4 very valuable things from this practice. The 4 are sati, mindfulness, panya, intuitive wisdom, sampachanya, which is wisdom in action, a specifically applied wisdom, and samadhi, the collected mind, which is firm yet active. Through practicing mindfulness with breathing, these are the natural results of a correct practice. And then these are of tremendous benefit in how we live our lives. We have this group of 4 things. The order in which we list them is flexible. It depends on the situation. In some situations we list them in one way, in other situations in other ways. But generally, we begin with sati. How we list them just depends on how they need to be used. And in ordinary circumstances, it begins with sati. Mindfulness then recollects wisdom, brings wisdom to the situation. That general wisdom that we have developed then is applied to the specific situation, just the wisdom necessary for dealing with this situation.
and that is called sampajanya, this special application of wisdom. And then to supply the necessary strength and power, there is samadhi. So these four things work together in dealing with all the circumstances of our lives. These are developed through a good practice of mindfulness with breathing. And then once we have these four, they will enable us to live life with viveka. ท่านสังเกตให้ดีว่าถ้าท่านกำหนดลมหายใจตามแบบของอานาปานสติทุกขั้นที่สอนในเรื่องอานาปานสติท่านก็จะมีสติมากพอแล้วคำว่าสติคำนี้มันแปลว่าความเร็วแห่งลูกศรมันเป็นภาษาโบราณอินเดียมันรู้จักเพียงแค่ลูกศรมันไม่รู้จักปืนมันไม่รู้จักไฟฟ้าถ้าเปรียบกับเดี๋ยวนี้ก็มีความเร็วเท่ากับกระแสไฟฟ้าที่มีความเร็วขนาดนั้นนะความเร็วในการที่จะระลึกได้ว่าอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยคือระลึกปัญญาสติไปเอาปัญญามาทันท่วงทีด้วยความเร็วแห่งลูกศรสติตามธรรมดาก็มีตามสัญชาตญาณมันก็มีแต่มันไม่พอมันเล็กมันน้อยเกินไปตามสัญชาตญาณไม่พอใช้ต้องdevelopอย่างนี้เรื่อยไปจนท่านจะมีสติที่สมบูรณ์ที่สุดไปเอาความรู้คือปัญญามาได้ทันเวลาอย่างกับความเร็วของไฟฟ้าอะไรของเรานั้น If you are able to be mindful of the breathing, if you can note and track the breathing through every one of the lessons of mindfulness with breathing, the result will be a mindfulness which is highly developed. The meaning of sati comes from the speed of an arrow. In the old days, all they knew of the fastest thing around was arrows. They didn't have guns or electricity or anything. But the meaning is something which is incredibly fast. And sati that is properly developed is then as fast as the fastest electric current or fast as a laser or whatever. If we develop this, then sati is always fast enough to go to wisdom and bring wisdom to the situation that's confronting us. In fact, we all have sati to begin with, but it's just an ordinary level. There's not enough of it. It's too slow. So we need to develop it so that sati, mindfulness, is sufficient and of the highest speed. And then it will be able to serve us in all the experiences of life. เมื่อท่านทำอานาปานสติได้สำเร็จท่านก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าปัญญา intuitive wisdom ตามปฏิจจสมุปบาทผู้สั่งสอนจะอธิบายปฏิจจสมุปบาทให้ท่านฟังถ้าท่านเข้าใจและท่านรู้นั่นก็คือเรื่องของปัญญารู้ว่าความทุกข์เกิดอย่างไรความทุกข์จะดับลงไปอย่างไรนี่เรียกว่าเรื่องของปัญญาถ้าปฏิบัติอานาปานสติได้ก็จะรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทดีแล้วก็จะควบคุมกระแสของปฏิจจสมุปบาทได้ด้วยอำนาจของปัญญาพอเราปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จเราก็มีปัญญาครบทุกอย่างครบทุกอย่างไว้ไปใช้เมื่อสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นโดยเฉพาะก็เอาไปเฉพาะโดยสติมันเอาไป
สติขนส่งปัญญาเอาไปเผชิญหน้าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น Further, through practicing mindfulness with breathing, one will come to a very deep understanding of paticca samuppada, or dependent origination. Your instructors have explained this to you so that you have an idea what it's about. The more deeply we practice mindfulness with breathing, the more apparent dependent origination will be for us. We'll see more and more clearly how dukkha arises and how dukkha is quenched. And this is the essence of wisdom. So understanding dependent origination, this is what wisdom is about. And this we will be developing. So that then whatever the situation, mindfulness will recollect this wisdom. Mindfulness is like the vehicle of wisdom, and it brings wisdom, it transports wisdom to the situation in front of us, so that we know how to deal with it in a way that no dukkha will arise. ทีนี้เราก็จะดูต่อไปถึงสัมปชัญญะในตู้ยาของเรามียาทุกอย่างแต่พอเราจะกินยาเรากินอย่างเดียวเท่านั้นเราไม่อาจจะกินยาทุกอย่างแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเราเลือกออกมาเฉพาะอย่างหรือว่าเรามีอาวุธมากมายหลายอย่างมากอาวุธครบหลายอย่างแต่ที่เราจะใช้เราใช้เฉพาะอย่างเท่านั้นนี่ปัญญามากมายครบทุกอย่างแล้วสติก็ไปเลือกเอามาเฉพาะที่จะมาใช้กับกรณีนี้ที่จะแก้ไขกรณีนี้ปัญญาเอามาเฉพาะเหมาะแก่กรณีนี้นั่นแหละคือสัมปชัญญะ Next, we should look at sampajanya, or wisdom in action. Wisdom is like medicine in the medicine chest. In our house, we have a place where we store all kinds of medicines and things. There's a big variety of them. And when one gets sick, one doesn't go and take all of the medicine in the chest. One needs to choose the appropriate medicine for our ailment. So wisdom is like all the medicine in the chest. Then mindfulness chooses the right medicine and brings it to the situation. This specific cure for what ails us, this is called sampajanya. The specific wisdom that is needed to cope with this situation is what we call sampajanya. It's not necessary to bring the whole chest of medicine. Just bring that aspect of wisdom, the application of wisdom that will solve the problem. ช่วยพูดเรื่องอาวุธกันหน่อย It's another way of seeing this is that wisdom is like an arsenal of all kinds of weapons for dealing with any enemy that attacks us. If an enemy attacks us, we need to defend ourselves to drive the enemy away, and in some cases kill the enemy. And so we have an arsenal of various weapons. And depending on the enemy, you choose the weapon and the way they're attacking, you choose the weapon that is most appropriate. So this is another metaphor for sampajanya. Wisdom is the arsenal of various weapons. Mindfulness, when attacked, mindfulness will choose the proper weapon, and then the use of that weapon
is called, the use of that weapon to kill the enemy is called sampajanya. But here, when we use the word enemy, don't think we're talking about people. We're talking about positive and negative, which comes to delude us. ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าสติไปเลือกเอาปัญญามาเฉพาะเรื่องมาเป็นสัมปชัญญะแล้วก็เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ทีนี้มันก็เหลืออยู่แต่ว่ากำลังจะพอหรือไม่พอสัมปชัญญะปัญญามาทำหน้าที่เฉพาะนี่มันเหลืออยู่กำลังพอหรือไม่พอถ้ากำลังไม่พอต้องเพิ่มสมาธิควรจะรู้ว่าสมาธิมันเหมือนกับน้ำหนักปัญญาเหมือนกับความคมน่าจะคมอย่างไรถ้าไม่มีน้ำหนักมันไม่ตัดนะน้ำหนักต้องเพียงพอด้วยอย่างนี้สัมปชัญญะหรือปัญญาน้ำหนักไม่พอมันยังไม่ตัดต้องเอาสมาธิมาให้น้ำหนักมันมากพอแล้วมันก็จะตัดเราจึงจำเป็นจะต้องมีสมาธิเมื่อฝึกอานาปานสติก็จะมีสมาธิมากพอมีสติมีสัมปชัญญะมีปัญญามีสมาธิมากพอเป็นผลของอานาปานสติเราก็รอดเราเอาชนะความทุกข์ทุกอย่างได้ So now mindfulness goes and gets wisdom, brings it, and this wisdom functions in this specific wisdom functions for dealing with the situation. The only question is whether there is enough power, whether the mind has enough strength to deal with the situation and be totally free. Which means is a question of whether there is enough samadhi. Samadhi is the mind's energy gathered together and focused, which leads to great stability as well as great strength. If we practice mindfulness with breathing, there will be enough samadhi, so that if mindfulness brings wisdom and then there is specifically applied wisdom working, if there's not quite enough strength to do the job, more samadhi can kick in order to do the job totally, completely. So this will be developed through practicing anapanasati. One should understand that samadhi is like weight. Wisdom is like sharpness. If you take some cutting tool like an axe or a knife, you'll notice that not only must it be sharp, it must have weight. If you take a razor blade, which is very sharp, and try to cut down a tree, it will take you a very long time because the razor blade has no weight. To cut something, you need both sharpness, but there has to be weight behind it. Wisdom is like the weight, and wisdom is the sharpness, and samadhi provides the weight that provides the work. ต้องสังเกตให้เห็นความเนื่องกันของสิ่งทั้งสี่นี้ถ้าเราไม่มีสติไอ้ความรู้หรือปัญญาของเราก็เป็นหมันก็ไม่ได้เอามาใช้ปัญญาก็เป็นหมันถ้าเราไม่มีสมาธิเราไม่มีกำลังปัญญาก็ไม่ตัดไม่มีอำนาจที่จะตัดสัมปชัญญะก็ไม่มีอำนาจที่จะตัดมันก็เป็นหมันอีกเหมือนกันสติไปเอามาให้ได้ทันเวลาให้สมาธิให้กำลังพอความคมมันก็ตัดเราจึงต้องอาศัยทั้งสี่อย่างนี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ One should observe the interconnectedness of these four things. If there's no sati, then any wisdom we have is a waste.
No matter how much we've studied or know how much we've meditated, in real life, if there's no mindfulness, then all of our understanding is useless. Or if there's no samadhi, we can be very wise, but if there's no samadhi, the mind isn't firm and clear, then the wisdom won't have the strength to deal with any problems. And wisdom itself can't develop without mindfulness, without samadhi. So all of these are interconnected. To function, we need all four together. Just to have two or three isn't enough. We must develop all four of them and develop them in a way where they function as a team, as a unit. ดังนั้นจึงขอร้องว่าในการที่ฝึกอานาปานสติที่เซ็นเตอร์ของเรานั้นท่านจงพยายามให้ดีที่สุดที่เอามาให้ได้เก็บขึ้นมาให้ได้แล้วก็มีให้ได้ทั้ง4 อย่างทั้ง4 อย่างยกเว้นไม่ได้แต่อย่างเดียวสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิเอามาให้ได้จากการฝึกของเราและ4 อย่างนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเรียกว่าเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเป็นเพื่อนคู่ชีวิตที่จะช่วยเราคนรักของเราก็ช่วยเราอย่างนี้ไม่ได้สามีของเราก็ช่วยไม่ได้ภรรยาของเราก็ช่วยเราไม่ได้ที่จะเป็นเพื่อนคู่ชีวิตอย่างกับว่าไอ้ธรรมะ4 อย่างนี้ขอให้เก็บเอามาให้ได้ทั้ง4 อย่างแล้วก็เป็นเพื่อนคู่ชีวิตจนตลอดชีวิตนี้จะมีวิเวกหรือนิพพาน And so we ask that when you're over at the center across the road, that you do everything within your ability to practice mindfulness with breathing diligently, with joy, and successfully, so that you can build up, store up these 4 things, so that you can develop them, strengthen them, in order that you have more and more of these 4. You need to develop them and have them to the degree that we can call your life mates. In real life, we tend to depend on our parents, our lovers, our husbands and wives, our friends, our political leaders, our bosses. But in the end, none of these other people can really save us. They can help us on certain worldly levels. But when it comes to the real important issues of life, none of these can really help us. So these various, even our husbands and wives in the end, cannot save us. What can save us are these, when we've strengthened mindfulness, wisdom in action, and samadhi. When these 4 are sufficiently strong and working as a unit, then these become our life mate, our partners in life, and enable us to be free of all dukkha. And so through them, through developing them, this leads to more and more viveka until solitude becomes nibbana, the perfect freedom, peace, and coolness of mind. คุณจะเรียกมันว่าเพื่อนคู่ชีวิต life mate หรืออะไรก็ตามเลยแต่ขอให้นึกถึงในความหมายอีกอย่างหนึ่งของสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกกันในภาษาไทยว่าองครักษ์ bodyguard ก็
ขอให้สี่ตัวนี้เป็นบอดี้การ์ดแล้วชีวิตนี้จะมีวิเวกคือจะปลอดภัยจากสิ่งรบกวนหรือความทุกข์หรืออะไรทั้งหมดให้มีสี่อย่างนี้สติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิขอแสดงความหวังอย่างยิ่งว่าให้ท่านปฏิบัติอานาปานสตินะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการมีสี่อย่างนี้เป็นไลฟ์เมทก็ได้เป็นบอดี้การ์ดก็ได้ขอให้สำเร็จ We can call them life mates or partners in life if we like, or another word we can also call them bodyguards. If you have these four bodyguards, you'll be totally free of all dangers. There won't be anything that can disturb you or harm you if you have these four bodyguards: mindfulness, wisdom, specifically applied wisdom, and samadhi, the collected, concentrated mind. With these four bodyguards, we wake up becomes perfect. Nothing is disturbing the mind. The mind is totally at peace. เมื่อมีธรรมะสี่อย่างนี้เป็นองครักษ์อย่างนี้แล้วไม่มีอะไรกัดท่านได้ positive ก็กัดไม่ได้ negative ก็กัดไม่ได้อะไรแล้วก็กัดท่านไม่ได้นี่ก็ชีวิตไม่กัดเจ้าของนี่ประโยชน์สูงสุดของมันก็คืออย่างนี้ When you have these four as your bodyguards, then nothing can bite you. The positive can't bite you, the negative can't bite you. Nothing will be biting. All the things in your life, none of them will bite you. None of them will bite their owners. This is the highest thing there is in life, where nothing is biting its owner, where to live life without life turning on its owner. This is the result of having these four bodyguards. ท่านจะเห็นได้แล้วว่าท่านจะเห็นได้เองแล้วว่าวิเวกมันก็คือเสรีภาพหรืออิสรภาพนั่นเองไม่มีวิเวกก็ไม่มีเสรีภาพไม่มีอิสรภาพต้องคอยพยายามมีวิเวกนี่ให้จนได้แล้วมันจะมีหมดปัญหาจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ Man perfected จะเป็นมนุษย์ยอดสุดมนุษย์สมบูรณ์ที่เรียกว่าพระอรหันต์แล้วแต่จะเรียกเพราะว่าเรามีรอดออกไปได้โดยวิเวก Emancipation จากปัญหาทุกอย่างความทุกข์ทุกอย่างรอดออกไปได้เพราะสิ่งที่เรียกว่าวิเวกดังนั้นวิเวกก็คือเสรีภาพหรืออิสรภาพ You can see for yourself that viveka or solitude also means freedom. It means independence. That through viveka, the mind is emancipated from all the things that enslave it, all the things that bind it, all the things that harm it. So in viveka there is also perfect freedom. When there is total viveka, then there is perfect freedom. And this is the perfection of humanity. This is to be a perfected human being, or an arahant, the highest development of human life. So in viveka, in solitude, there is freedom. ในการฝึกที่เซ็นเตอร์ของเราผู้สอนก็จะแนะเรื่องปฏิจจสมุปบาทก่อน
นี่มันเป็นเรื่องฝ่ายทฤษฎีรู้ว่าความทุกข์เกิดอย่างไรความทุกข์ดับอย่างไรรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทดีแต่แล้วเราก็ยังบังคับมันไม่ได้เราไปฝึกอานาปานสติฝึกอานาปานสติทั้งเรามีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิเดี๋ยวเราจะบังคับกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้คือเราควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้ให้ไม่เกิดทุกข์แล้วถ้าจะเกิดก็เกิดแต่ความไม่มีทุกข์มันเรียกชื่ออย่างหนึ่งซึ่งคุณจะไม่เคยได้ยินว่าปฏิจจนิโรธอันนี้ปฏิจจสมุปบาทมันเกิดขึ้นปฏิจจนิโรธมันดับลงมีสติปัญญาสัมมาสมาธิแล้วเราก็จะทำให้ปฏิจจสมุปบาทมันกลายเป็นลงมันเป็นดับลงความทุกข์มันดับลงนี่ปัญหามันก็หมดเราควบคุมความทุกข์ได้ทุกอย่างทุกประการชีวิตนี้ไม่มีปัญหาใดๆเหลืออยู่นี่คือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงเป็นอย่างนี้ At our center, your instructors began with explaining to you dependent origination or paticca samuppada. This is, at least at first, the basic theory or perspective we need in order to meditate correctly. At first we can understand dependent origination theoretically, but there isn't much we can do about it. But then through practicing mindfulness with breathing, we develop mindfulness, wisdom, applied wisdom, and samadhi, so that more and more we can control the flow of dependent origination. And eventually we can master dependent origination so that it only arises if we want it to. Dependent origination is the conditioned arising of suffering, of dukkha. Once we can control that flow, then we can prevent the arising of suffering. The arising of dukkha is called dependent origination. The quenching of dukkha is called dependent quenching or paticca nirodha. At first we'll understand this theoretically, but as we develop mindfulness with breathing, we'll have more and more ability to control the flow of dependent origination and quench dukkha. ทีนี้ปัญหาก็เหลืออยู่แต่ว่าเราจะต้องทำซ้ำพระพุทธเจ้าท่านตรัสมากเรื่องนี้ว่าพหุลีกตาภาวิตาคือทำซ้ำจนว่าเราจะมีอำนาจเหนือมันเดี๋ยวนี้เราเพียงแต่เรียนศึกษาครั้งแรกมันยังไม่พอไม่สำเร็จเราต้องซ้ำเรียนไปเรื่องปฏิจจสมุปบาทซ้ำแล้วก็ปฏิบัติอานาปานสติซ้ำเรียนก็เรียนปฏิจจสมุปบาทซ้ำปฏิบัติอานาปานสติซ้ำแม้ท่านจะไปจากที่นี่แล้วก็ขอร้องให้ซ้ำทำความเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทและปฏิบัติอานาปานสติจะมากลับมาใหม่อีกก็ได้มาทำความเข้าใจซ้ำปฏิบัติซ้ำจนให้สำเร็จประโยชน์ขอให้ท่านพยายามซ้ำจะเป็น repeat emphasize อะไรก็ตามซ้ำให้มันสำเร็จประโยชน์ให้จนได้ขอแสดงความหวังว่าท่านทั้งหลายทุกคนจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ One last thing that we need to mention is that it's necessary to repeat all of this over and over again. It's not enough just to walk into a 10-day course and then walk away and forget everything. That won't get us very far. The Buddha pointed out over and over again that it's necessary to just keep going through this, to keep practicing over and over again, so that we go deeper and deeper and deeper until we're finally successful.
Many of us will just practice a little bit, get a few small results, be satisfied with that, and then drop it. And that won't really lead us very far. So it's necessary to repeat and study. We study and learn about dependent origination. We keep going through it. Each of the various links of dependent origination, contact leads to feeling, to desire, to craving. To go through this over and over again so that we understand it more and more deeply and more detail. And then in practice, to keep repeating our practice of mindfulness with breathing. All the various lessons, to go through them over and over again until mindfulness, wisdom, and samadhi are perfected. Unless we're able to totally eliminate attachment, we need to keep repeating these over and over again. In terms of study, dependent origination, in terms of practice, mindfulness with breathing. ท่านจะต้องทำกับมันอย่างวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เพียงแต่เชื่ออย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าปฏิจจสมุปบาทก็ดีอานาปานมันเป็นกฎของธรรมชาติซึ่งใครบังคับไม่ได้แก้ไขไม่ได้เราได้แต่ปฏิบัติตามนั้นท่านต้องไม่ใช่เพียงแต่เชื่อท่านต้องทำมันอย่างวิทยาศาสตร์เข้าใจและปฏิบัติและควบคุมมันให้ได้นี่จึงจะสำเร็จประโยชน์ Now when studying and practicing these things, you must do so scientifically. It's not enough just to believe what is being said, for whether because you like to believe things or because it's presented logically or for whatever reason, belief isn't enough. This whole thing has to be approached very scientifically to investigate it thoroughly, so you understand exactly what is meant and intended, and then to practice it, not with blind faith, but with an investigating mind, to practice it until one is totally successful. Instead of clinging at minor results, to keep going deeper and deeper until we're completely successful. This scientific approach is necessary. To just believe or accept will not get us very far. ต่อไปนี้ท่านก็จะเป็นผู้ควบคุมชีวิตไม่ใช่ชีวิตควบคุมท่านต้องควบคุมชีวิตต่อไปนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องชีวิตจะไม่กัดท่านอีกต่อไปท่านจะสามารถควบคุมชีวิตขอให้สำเร็จประโยชน์ดังที่กล่าวมานี้ And then from now on, you will be able to manage life instead of life managing you. If we really apply ourselves to this, we'll be able to manage our own lives. We'll be able to run our own lives rather than have life run us. So please give it your best, and we wish you the highest success in this very important endeavor. ขอบคุณเป็นอย่างมากในการที่ท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็จะเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีต่อไปด้วยขอยุติการบรรยาย Finally, allow us to thank you for being very good and patient listeners, and we hope that you're equally as determined and patient in practicing both here and after you leave. So thank you, and we wish you the greatest success.